Lub no peb hu ua lauj kaub, haus tau nqaij thiab haus tau zaub. Txeeb no peb hu ua txeeb niam tsawg, txeeb no peb hu ua txeeb niam dlav. Yog tas peb kwv tij Hmoob mej tseem tsi tau paub txug peb Hmoob li lug, hnub no kuv nam yawm Fej Yaj yuav qhav kuas mej paub txug. Txeeb no peb hu ua txeeb niam taus, yog cov laug siv coj moog txav haav ntoo thiab txav haav zoov. Txeeb no peb hu ua txeeb niam tsuas, luaj tau teb thiab kuam tau npua. Lub no peb hu ua lub niam kawm, ev tau zaub thiab ev tau pob kws, peb thiaj li tau teg so ntswg. Lub no peb hu ua lub tog nyob, txhais no peb hu ua txhais nam khau. Lub no peb hu ua lub nam thauv, lub no peb hu ua lub nkhob hau dlej, lub no peb hu ua lub nam ntim noj mov. Yog tas peb kwv tij Hmoob mej tseem tsi tau paub txug peb Hmoob li lug, cia muaj sij hawm kuv rov qaab qhav kuas mej paub txug.